Nang·ni Chief Minister ong·miting somoio aro skangni sorkarirang maina ia border issue-ko solve ka·e donjaha? Namjok. Da·alo 2010-o jensalo Langpio problem ong·a, uno anga Chief Minister ong·jok. Ne? 2011-o Langpio problem ong·ani ja·mano iko resolve ka·na gita kamko ka·na tik ka·aha. Langpiona anga an·tang i·baha. Uno maiko anga nikana? Langpi. Langpini gimin aganronga. Indiba Langpio pangnan gulmal ong·ronga. Uan Langpi was an epicenter of real magnitude of problem pertaining to the areas of difference with Assam. Uni gimin name discuss ka·ani ja·mano, manderangni insecure ong·e feel ka·ani ja·mano, maiko decide ka·chengna, number 1, iko resolve ka·gen, aro manderangna security-ko on·gen ine skanggipa police presence-ko donjok. Ne, Langpio police dongjajokchim. Anga sandijok mairiki Langpi Meghalaya ong·ode ino problem ong·ode maina police dongja? Protect ka·na, defend ka·na. 1989 bilsio police donggipako ra·gale galangane, uno mitingo government donggipa. Ra·gale galanga. Ini ortode surrender ka·e donangjok. Iko anga ra·bapile dona number 1. Uni ja·mano Assaming meeting ka·na tik ka·jok, an·ching ia problem-ko ta·ake matchotna. Jensalo Assaming meeting ka·aha ino member Tarun Gogoi sagi Chief Minister ong·miting, Himanta Biswa Sarma da·o Chief Minister ong·enggipa Assamni, bia minister ong·miting aro gipin ministerrang donga, chinga meeting ka·aha. Skanggipa meeting angni Chief Minister ong·e. Ino resolve ka·na an·ching nanggen, ta·rake. Ino Assam maiko aganchakana, na·song Meghalayani sorkari iako resolve ka·na inede agana, a·ba·akanga, indiba na·song uniko, ia dolilrangko, document-rangko, revenue records-rangko amjok da·onaba na·song on·na man·kujade ine aganjok. Ini gimin chinga ino meeting-o dongmitingo, officer-rang donga, chief secretary donga. Discuss ka·jok, an·chingni record-rang chu·ongjama, bisongba agana chu·ongja, inena. Acha, andakode gimikko chu·onge tarina baita nanggen, bisong bilsisa somoi ama. Anga aganjok bilsisa agrigen, an·ching jadokko matchotna man·genma. Gong·a gong·ja am, dakode ong·aigen sir ine ku·chake ra·angjok. Ra·angani ja·mano Shillongchi angemna meeting ka·emna ini gimin review ka·emna niara document ingipan chu·ongsrangja. Ne. Uni gimin document-rangko an·chingni jedake a·dok chigani nokgiparango document donga. British-ni chasongo badia a·kingguri ini gimik map-rang donga. Ia gimikko am·ataha. Songbadrango seemna, advertise ka·emna invite ka·jok. Jeon jeon ia important ong·gipa revenue record-rang donga, revenue document-rang donga, sorkarina ian dakgipa problem-ko solve ka·na nanga. Ini gimin ra·bae on·rimbo. Bang·en ra·bae on·aha. Ia gimikko compile ka·emna ground zero-ni maidake badia chiringko maiminga, basakobade chiring iko maiminga, iko ka·maniko iaha ine mesokode. Mo, ini gimin songni manderangchi sing·bo, badia chiring, badia natural boundary-ko name identify ka·na, mistake ong·jakan, dedicated team-ko donemna tariataha. Ne, tariatoara bani jadok, bilsisao matchotja. Ja·mano bilsisa atang ong·jok. August jani, 2011-ni August jaosa chinga ia documentation ka·ako. Ia chingni akanggipako gimikan Meghalayani a·dok chiga, iarang document, nimna ia document gimikko bisongna submit ka·jok, indita ong·a balkio. Ia gimikko Assamna on·aha. Uni ja·manosa bisong, chinga iko study ka·na somoi on·bo, ine am·jok. Uno nisa a·bachenga, ia nang·ni kam ka·an. Da·ode bisongde ia gimikko nikemna, ma·sijok, ia document bang·a hadia. Uni gimin meeting ka·na amoba ajiroro, kaliroro, ajiroro, kaliroro dakemna delay ka·jok. Da·o ia government sokbamanide, ta·rake dakna am·enga. Anga chanchijok namjok, ta·rake dakode no. Da·ode ta·rake dakako nirikoara, ong·gijakosa dakskaengjok. Nang·ni akanggimin, nang·ni document donga. Ia document-de da·ororo issue ka·gipa, notification ka·gipaba ong·ja. Ia a·doktang chigatangni nokgiparang donga. Da·o na·song ia ino Malango dong ia badia himani ning·o. An·ching uia. Ia himani boundary dongama dongja? Hima nokgiparang ia a·ako on·atengama? Uni giminsa da·alo ia a·dok chigani nokgiparang, sawarang, chingan nokgipani documentation-ko name submit ka·ani ja·mano, 2011-o chingni submit ka·ani ja·mano, Assam ta·rake dakna aganoba ra·dororo, ra·dororo dakgija, da·o dakenga. Uni gimin iara state ge·sani kam ong·ja, state ge·gnini kam. Maina asongna an·ching ku·mongnajok, an·ching ia an·chingni border-ni problem-ko namatnade an·ching asongna nanggeno, dolsa asongna, moba dolsa asonge on·jaode, an·chake on·jaode somoi nanga. Ne, indiba, dal·batgipa kamara maia. Documentation, nang·ni jean na, an·tangni a·ako chiko ia chingni a·a, chingni a·dok chiga, chingni manderangni a·dok chiga. A·kinggurini nokgiparang donga, himarang donga, CMC donga, ia gimikko on·emina bil gnange akangna, mo, to substantiate and justify our claim. Uko dakna kam matchota, uan dal·batgipa kam. Uko 2011-o matchota. Uno base ka·emina da·ode badia an·chingni a clear ong·a. Maming confusion dongja. Indiba, dukni kattara maina, an·chingni ingipakon bisongna on·atenga. Da·o square kilometer 36-ko resolve ka·na, Damdok area of difference mangmangko resolve ka·nani bisong tik ka·a. A·bachengon chinga aganjok iko kirot kirot daknabe. Apsan gimikko dakna nanggen number 1. Aro a·doko chigao donggipa, songdonggipa manderangko sing·engana. Na·simang Assamchi ong·genma, ba Meghalaya ong·gen? Saobade Assamchi angna sikgipaba dongnaba donga. Indiba a·ara sani. A·ara sani. Angni nokkap dongnaba donga ino. Indiba ia nokkapde badiaba A·kingnihaba. Badiaba Himanihaba. Badiaba Semsiknihaba. Da·o, ino, A·chik a·songode an·ching A·king donga. Mo. Rangsani A·kingna. Gabilni A·kingna. Dingtang dingtang maharini A·king donga. Ia Rangsani A·kingo songdonggiparang. Angade, ia gipin A·kingcha jitna mongani jitangna man·genma? On·genma ma·drangrang? On·jaba, uan an·chingni dingtangmancha, an·chingni customary practice and customary law base ka·emna an·tangtangna on·gimin a·dok chigako man·rikgipako sason ka·ani bil aro power. Uno pangchakesa, na·a, da·alo, Assaming border-ko resolve ka·na ong·ode, a·dok chigani nokgipa on·engama, ukose nichengna nanggen. Government-de a·dok chigani nokgipa ong·ja. Ia a·dok chigade, an·chingni Meghalaya-ode, government-ni dongja. Government mainaba nangode, manderangonikosa am·na nanga, ong·jaode acquire ka·na nanggen. Uni gimin, a·dok chigani nokgiparangsa agangen, angni a·ako Assamna on·genma on·jawa. Maina iade transfer of property. Gamjinko transfer ka·atengjok. Ini gimin gamjinni nokgipaha see jote on·genba. Meghalaya government gamjinni nokgipa ong·ja, a·dok chigani nokgipa ong·ja. Chingade nitimgipaha. Custodian-sa. Niamo pangchake defend ka·na dongimin manderangsa democracy-ni system-o, democracy spirit-o. Uni gimin, ia dal·begipa katta ong·a. Da·alo, anga ikoba mingsa a·bachengon agana. Manderangchi sing·a mane sachi sing·chenggen? Nokgipachi sing·chengna nanggen. Da·o kattani katta, an·ching Assam border-ode A·chikrangba donga, gipin jatrangba donga. An·chingni indigenous ethnic community-na agreba mo. An·chingni Khasi, Jaintia aro A·chikrangna agreba gipin jatba donga. Uni gimin, ia gipin jatrangba a·dok chigao, an·chingni a·dok chigao songdongpagiparang donga. Bisong Assamchi angna am·enga ine on·atode nang·ni a·dok chigakode na·a transfer ka·atengjok Assamchi. A·king gureko Assamchi transfer ka·atengjok. Alienation of Sixth Schedule area. Iasa dal·begipa katta. Uni giminsa, ia gimikko ma·siesa, anga a·bachengoni agana na·songni approach correct ong·ja. Iako daknabe. Iani correct ong·e daknade name iko ma·sichengbo. An·chingode state government-de ani a·dokni chigani a·king gurini nokgipa ong·ja manderangsa. Uni gimin iade bilongen complex ong·a. Iako an·chingni a·dok chigako gipin state-china watata mane na·a a·dok chigako baka ga·akengjok. A·king gureko baka ga·akengjok. Himako baka ga·akengjok. Ini power-de, bilkode, state government-naba on·ja, darangnaba on·ja, ia himaosa donggen, ia ma·drang mahari jeraki clan system-ni an·ching agana. An·ching Rangsa maharini a·kingnode Rangsa mahari chanchigen. On·genma on·jawa. Sorkarina palna am·oba mahari chanchichenga. Uandaken apsan dake an·ching Khasirangni Jaintiarangniba system ondaken himao, ua nang·ni CMC-po, ua nang·ni Doloio apsan daken donga. Bisongniba darbar donga. Darbaro chanchigen. Darbaro chanchimina chingni himani a·ako Assamchina on·atode, chingni a·dok chigade Assamchi anggnok, bisong consent on·jokma? Iakoba nina nanggen. Uni giminsa, ia bisongni a·doko chigao donggipa, songdonggipa manderang, chingade iangna am·onga inoba bisong on·jaode, iangna man·jawa. Uasa, uni gimin ia complexity-ko ma·sina nanga. Ia complexity-ko ma·siminasa an·ching re·mikkangna nanggen. Unosa gimikko an·ching apsan, kucholsan ong·e iko resolve ka·na nanggen. Iakosa anga da·oba sakantinan aganenga, sorkarinaba aganenga. Pilakkon mitela.